Үтүө күнүнэн! Мин Айталина диэммин, кэргэним аата Андрей уонна биһи кырачаан уолбут Артем. 2010 сыллаахха мин оскуоланы бүтэрэн бараммын ийэбинээн үөрэххэ туттарса куоракка киирбиппит. Хас даҕаны Дьокуускай үөрэҕэр докумуоммун туттаран баран департамеҥҥа үөрэхтэри көрө сылдьан Курскайтан Соҕуруулуу-Арҕаа государственнай университет архитектура преподавателэ бэйэтэ кэлэн экзаменын тутар үһү диэн истэммин онно туттарсарга санаммытым. Үөрэххэ киирбиппиттэн бэйэм да соһуйан хаалбытым. Ол саҕана Курскай куорат картаҕа ханна баарын да билбэт этим уонна онно барар былааным да суоҕа. Үөрэххэ киирэн баран биирдэ дьэ ийэбинэн библиотекаҕа тиийэн Курскай ханна баарын көрбүппүт. Кэргэмминээн биир университекка үөрэммиппит. Кини гаас идэтигэр, мин архитектура. Андрей бэйэтэ кэпсииринэн кини миигин аан маҥнай университекка кини аттынан халлаан күөх ырбаахылаах кэлэн ааспыппын киинэ бытаардыллыбыт каадырын курдук долгуйа сөбүлүү көрбүтүм диэн кэпсиир. Кэлин дьылҕабыт тардан билиһиннэрэн Андрей миигин аан маҥнай кафеҕа ыҥырбыта, ол кэннэ бэйэ-бэйэбитин билсэн сыыйа-баайа сылдьан саҕалаабыппыт. Билсибиппит төрдүс сылыгар холбоспуппут, мин саныахпар 4 сыл диэн бэйэ-бэйэни билэн-көрөн ыал буола быһаарыныы ылынарга сөптөөх бириэмэ кэрчигэ дии саныыбын. Андрей киһи быһыытынан элбэх хаачыстыбата мин болҕомтобун тардыбыта. Кини үтүө санаалаах дьон көрдөстөҕүнэ хаһан даҕаны аккаастаммат, бэйэтин кыаҕынан көмөлөһө сатыыр. Хаһан даҕаны суолтата суох кыыһыра-тымта, дьону саҥара сылдьарын көрөөччүм суоҕа уонна кинини оҕолор олус сөбүлүүллэр. Куһаҕан киһиэхэ оҕо сыстыбат диэччилэр. Иккиһинэн кини юмордаах. Нууччалыы эттэххинэ, душа компания киһитэ. Ханна баҕар тиийдэҕинэ кини дьону кытта биир тылы була охсон, билсэн-көрсөн ырааппыт буолааччы. Үсүһүнэн үлэтигэр да буоллун, дьиэ кэргэнигэр даҕаны олус эппиэтинэстээх, кини эппит тылыгар турунааччы. Уонна син биир аан маҥнай киһи киһини кини тас көрүҥүттэн, хайдах тутта-хапта сылдьарыттан сөбүлүү көрөр дии саныыбын. Андрей бэйэтэ нуучча уонна молдаван хааннаах, кини ийэтэ Курскайтан Халина диэн военнай городоктан төрүттээх, эһээтэ военнай летчик эбит. Аҕа дойду сэриитигэр Аэрокобра диэн самолетунан сэриилэспит. Уонна 16 өстөөхтөр самолеттарын охторбут диэн кэпсииллэр. Онтон Андрей аҕата Молдавияттан төрүттээх. Курскайга Хайлинаҕа сулууспалыы сылдьан ийэтин кытта билсиспиттэр. Уонна бастаан Молдавияҕа хас да сыл олорон бараннар Курскайга ийэтин дойдутугар Хайлинаҕа кэлэн олохсуйбуттар. 2018 сыллаахха мин Дьоммун, дойдубун ахтарым күүстээх буолан, мин кэргэним миигин өйдөөн, өйөөн Дьокуускайга көһөн кэлбиппит. Билигин Андрей дьоно Курскайга бааллар. Кини олус кинилэри ахтар. Билигин интернет үйэтэ буолан видео ситиминэн элбэхтэ кэпсэтэр уонна быйыл сайын сиэннэрин көрдөрө диэн Курскайга бара сылдьыбыппыт. Кэлин даҕаны элбэхтэ бара сылдьыахпыт дии саныыбын. Биһиги дьиэ кэргэн үгэстэрэ элбэҕэ суох, баҕар, эдэр ыаллар буоламмыт буолуо. Ол эрэн биһиги куоракка олорор буоламмыт, айылҕаны олус ахтабыт. Ийэбитигэр Майаҕа тиийдэхпитинэ сайын хайаан даҕаны ураһалаахха сатыы хааман, салгын сиэн, үлэйдээн, сири аһатан кэлээччибит, оҕолонон да бараммыт, оҕобутун сүгэ сылдьааччыбыт. Курскайга тэллэй өлгөмнүк үүммэт буолан, манна Саха сиригэр хайдах үүнэрин көрөн аан маҥнай Андрей олус соһуйбута, ол иһин күһүн аайы тэллэйдиирбитин эмиэ биһи ыаллар биир үгэстэринэн ааҕабын. Андрей билигин гаас идэтигэр маастарынан үлэлиир. Иллэҥ кэмигэр кини ыллыырын, гитараҕа оонньуурун сөбүлүүр. Манна Саха сиригэр көһөн кэлэн баран сахалыы ыллыыр буолан дьон болҕомтотун, биһирэбилин тардыбыта. Ол курдук Айыы Уола ырыаларынан конкурска бастакы үрдэл бириэмийэ хаһаайына буолбута. Саха сиригэр кини саха дьонун, культуратын олус сөбүлүүр. Кыһыммыт тымныы, тыйыс да буоллар, сайыммыт куйаас, үөннээх-көйүүрдээх да буоллар, айылҕатын олус таптыыр. Баҕар, Сахабыт сирэ туспа дьикти тыыннаах буолан онтукуйа угуйара буолуо дии саныыбын. Биһи дьиэ кэргэн икки тылынан саҥарар, оҕобутун икки тылынан үөрэтэбит. Мин сахалыы кэпсэтэбин, онтон Андрей нууччалыы. Саха төрөппүттээх, Саха сиригэр олорор киһи хайаан даҕаны саха тылын билиэхтээх дии саныыбын. Саха сирэ Россия бэйэмтэтэ буолан хас биирдии саха ыала син биир нууччалыы культураны ылынан олорор. Ол курдук биһиги эмиэ нууччалыы сахалыы культураны дьүөрэлиибит. Онтон Андрей саха культуратын олус убаастыыр уонна итэҕэйэр. Библиотека ааҕааччыларыгар этиэм этэ, куһаҕан омук диэн суох. Мин бэйэм международнай университекка үөрэммит буоламмын элбэх атын омуктары кытта алтыһа сылдьыбытым. Кинилэри омуктары биир халыыпка киллэрэр сатаммат. Уонна ааҕааччыларга баҕарыам этэ бэйэбит культурабытын таптыаххайын уонна омук культуратын убаастыаххайын. Этэҥҥэ буолуҥ.